Ниче билет? Ниче билет? 4 билет. Берау. Хотя бы ике. Акса булдырдык. 600. 600 мең. Әйе. Біздің тамашаларға айтты, онда бәпес тауышын ишетеді. Менің угай бала түгілі қоймады. Девушкам кумыд, вокал, икенче инструменттар. Думбыра. Әйе. Посуда. Ашарға бішірі үші бар. Кер йорға. Кер йорға. Һәм шунда без әҙрәк кенә егеттерді алдык. Ул булай инде күстәнәс. Қорада ойнарға өйреткән һөйләү үттеген. Атып қайтайық. Гитарлар о. Қайырлы сағатта құрметті егеттер, қыздар, ағайдар, апайдар һәм олардың бек яқшы достары. Еңсерлері. Біздің бүгін қонақта этно проект Хазина. Әйдәк олармен танышы өтейік. Кімдер олар, қайдан олар һәм нисә олар. Һеҙҙең менән 5 бармақ шоу. Мин Илһам Ишкинин Бурзой, Урал Каримов не Бурзой. Қыздар, сәлем. Танышайық. Сәлем. Зәлия һәм Земфира. Әйе, бик қызық шундай һеҙҙең төркөм бит инде. Мен һеҙҙе саҡыр алдынан егеттәргә һөйләгәйнем. Бер көндө мин БСТ каналын ҡарап, өйҙә эштәр менән шөғөлләнәм бит инде төрлө. Һәм на фоне һеҙҙең концерт бара. Һәм мин тауышын күбәйттем дә, әҙерәк шунда ҡарай башланым инде. Нимә әйткең килә? Мин безнең кунактарга ундай нәмә әйткәнем юк, но я почувствовал драйв через БСТ, через телевизор. Шуны аптыраным. Сөнки күп саҡта концертта киләһең дә, былай да һиҙмәйһең бер нәмә. Ә мин бында телевизор аша миңә ныҡ оҡшаны беренсенән, мин һеҙгә не подмазываюсь, ничего. Һәм шул әйттем инде егеттәргә, был ҡыҙҙарҙы саҡырырға кәрәк. Һәм һорай башланым инде. Белемсә, шулай итеп, Земфира һин етәксе. Әйе. Һәм шундай һорау, нисек һинең башыңа шундай идея килде? Минең башыма түгел, без Зәлия менән һөйләштек. Без мин вакытта мираста эшләйнем инде. Земфира Дәүләт концерт залында. Башҡортостан дәүләт концерт залында. залында. Шунан Земфирага әйтәм, мына һин Башҡортостанда берҙән-бер бөртөк, ҡурайсы ҡыҙһың. Мына минең шундай йырҙарым бар, ишетелмәгән йырҙар. Беҙ күберәк шундай йырҙарҙы йырлайбыҙ бит инде. Әйҙә әле һинең менән ошолай итеп дуэт эшләп ҡарайыҡ тип һөйләштек. Шунан Зәлиә ҡушылып китте, Зәлиә Гыниятуллина. Артабан инде Ниндәй музыкаль инструмент? Ҡылҡумыҙҙа уйнай. Башҡортостандың тағы кем? атҡаҙанған артистка хәҙерге көндә. Шунан һуң инде Земфира тағы алып килде Нәйләне. Ул ҡылҡумыҙҙа уйнай. Һәм Гөлназ килде беҙгә. Ул думбырасы ҡыҙыҡай. Шулай итеп беҙ бына шулай буш ваҡытыбыҙҙа я ГДК-ла, я ГКЗ-ла тигән ҡайҙа урын табабыҙ. Шулай мына репетициялар үҙебеҙ өсөн башлап киттек. 2020 йылдың март айы булды шикелдә. Шул ваҡыттарағай. Унда беҙҙең йырҙар да юҡ, аранжировка ла юҡ, бер нәмә лә юҡ. Мына шул үҙебеҙҙең буш ваҡытыбыҙҙы осрашып, мына шулай төркөм булырға беҙҙең ниәт тыуҙы, һәм беҙ ошай барлыҡҡа килдек 2020 йылда. Шунан башланды пандемия. Һәм беҙ бер 6-8 ай, Аллаға шөкөр, ауырманыҡ, буш ултырҙык. Ләкин онлайн беҙ связь тоттоҡ инде шунан артабанда. Мин грант алдым Тавридала. Земфира барып грант еңеп ҡайтты. Йәй көндө. Әйе. То есть әҙерәк унда йәй көндө йөрөргә рөхсәт иттеләр. Әйе, музыкаль альбом. Музыкаль альбомға Нисә һум аҡса булдырдыҡ. 600. 600 мең. Әйе. Һәм шул Тавриданың мына беҙгә ҙур ярҙамы тейҙе бит инде. Земфираның шундай эшлекле Тавридала ҡатнашып гелдә анда амбассадор да булдың шикелле. Әйе. Шулай беҙҙең аҡсабыҙ булып китте һәм ул бит инде ныҡ ярҙам итте беҙгә. Шунан альбом, әле минең күп йыйылған йырҙарым ята ине. Бына борынғай шундай мына ҡапыл ғына шундай шауҡымда беҙ барлыҡҡа килдек. Һәм беҙҙең ниәт ине, беҙҙең Башҡортостанда шундай төркөмдәр юҡ. Егеттәрҙән торған төркөм бар, ә ҡыҙҙарҙан торған төркөм юҡ. Бәлки ҡаҙаҡтарҙа ундай бар, ҡырғыҙҙарҙа бар, урыҫтарҙа бар бит инде. Бөтөн ерҙә бар, ә нишләп беҙҙең республикала шундай мына ҡыҙҙарҙан ғына торған, шундай ишетелмәгән, һирәк ҡулланылған, һирәк башҡарылған йырҙарҙан торған репертуар эшләп
нишләп без шулай сыкмаска дигән уй булды ла. Беренче безнең сыгышыбыз шунда музейда булды инде, национальный музейда булды, әйме, яңшымагам. Шунда инде без якында. Якында. Шунда сыгыш яһанык. Һәйбәт булды, шулай барлыкка килдек тә. Менә эшләп йөрибез, Аллага шөкер. Объявление безнең тамашаларга әйтте, монда бәпес тавышын ишетәгез. Минең үгәй бала түгел калмады. Әйдәгез бала сагыгызга әйләнеп кайтайык. Кем кайда туган? Әйткәндәй, кызлар, хөрмәтле тамашачылар, безнең ысынлапта һәрбер кунак килгәндә иң беренчедән үзенең бала сагы турында һөйләй. Кайда туган, кайда үскән, бәлкем бер-ике авыз һүз белән үзенең авылы турында, районы турында истәлекле бер матур гына, Бәлки матур түгел. матур түгелдер, бер вакыйгалы бер шундый. Әйдәгез. Нәмәне һөйләп китә инде, бирендәрсе нәмә булла гыя. Әйдә, кемдән башлай? Зәләһенә башлай. Мин Әбил районы, Ишкол авылынан, безнең авылдан данлыклы кешеләр сыккан Гөлназ Кутуева, Башкорт дәүләт академия театрының директоры Иршат Файзуллин һәм мин. Шул Кызыл елгаһага бездә Әбил районы һөйләп тормыйм инде, банный дип әйтәк тә була, шуңа күрә. Ишкол дип әйтмә, Якты күл. Ишкол авылы Яктыкүлгә якын. Юк, Яктыкүлгә якын түгел. Бездән һуң инде без Сибайга якынрак. Әдәк территориаль аңлатканда инде Аскар безгә якынрак. География рубрикаһын. Әйе. Мәктәптә укыдыгыз да, артабан? Мәктәптә укыдык та, шуннан һуң Учалы сәнгать училищесын укып беттем. Артабан инде Башкорт дәүләт педагогия университетын беттем. 8 ел Сибай дәүләт филармониясында эшләгәндән һуң мираска сакырдылар. Һәм инде хәзерге заманда мин декретта һәм бәпәйм ошо безнең менән бергә. Һез мирастан тыш хазинала гәзала хәзер. 2 елда. 2 елда минем. Үдереп буламы? Мин әйтердем, мин үз җирдә эшләйм. Дип әйтәктә. Үземнең ансамбльдә барды. Онда инде олы яшьтәге апай агайлар йөри. Зинфира, һин кайда тудың? Мин Өфөлә үттем, 15-нче музыка мәктәбендә тамамланым. Һуңнан Өфө сәнгать училище, Өфө сәнгать институтын тамамланым. Әлеге вакытта дәүләт концерт залында эшләйм. Ярар, бик һәйбәт. Зәлә бергә алмыйм үземнән һине тагыла. 2 урынга эшкә. Эш итә. Эш итәрлек бер урында. Әйткәндә, кызлар яңарак кына дигәндә бит инде интернет селтәрендә, контактта бит инде шундай теге картинка үтеп китте, текст менән Зинфира тора һәм әлбиттә безнең Башкортстан Республиканың башлыгының атыны Хәләлифете Курада уйна. Касан, нисек өйрәтергә булдың, илһин өйрәтмәнең нисек һиңа сыктылар, һөйләп китәле Зинфира. Зинфира һөйләгән кем Зилә һин гой. Без Карина Владимировнаның һәр вакытта шулай хатыннар өчен очрашулар узгарып тора бит инде. Территория женского счастья бездә инде шунда сакырдылар бер тапкыр. Һәм шунда охшаткандыр дип без уйлыйбыз инде Зинфирага шундай менә әйдә Курайда уйнарга өйрәнәк дигән тәкъдим булган. Һәм инде шулай дәресләр үткәрәләр, әйме? Мин яңлышмагам. Без шулай дип сыгыш яһанык бергә. Әле команда шөгыльләнә. Әйе, әлбиттә. Дәресләрде өйрәткәндә кайда өйрәттең Зинфира? Өйдә бар өйрәттең. Или һинең бер үзеңнең бер кабинетың бармы, бинаң бармы? Кайда һин уларны сакыраһың? Кабинет бар, концерт залында. Бәлки без Уфа рядом пространство осраштык. Әле вакытта осрашабыз. Әйе. Ну, минең күбрәк шундай һорау без уга кайтасак бит, өйрәтү буенча кемдә тагы өйрәтәң. Әмма гомумән Курай ул бит шундай менә стереотип бар. Илһам Курайсы үзе һәм тигән. Курайда катын-кызлар уйнарга тиеш түгел дигән ишеткәнем бар. Һин ишеткән барбы? Әйе, әлбиттә. Һәм нисек һин шул карашка карайһың һәм кем һинең остазың, кем өйрәтте? Музыкаль мәктәптә мин Кирамов Руслан Сагитович минем укытучым булды. Өфө сәнгать училищеһында Ришат
Агай Рахимов, народный артист. Өфө сәнгать институтында Венер Ражапович Елкибаев. Әле вакытта мин ассистентура стажировкага поступила, так скажем. Вот. Азат Агай Айткуловта. Бик яхшы. Юк, нисек карайсың? Да, то, что стереотип. Кайдан килеп сыккан? Не өчен, типа, кызлар мына курада уйнамайда алулар. Егеттер генә уйнарга тиеш. Кайдан? Ул халыктан килеп сыкты. Минең уйлавымса, образ башкирского батыра дигәндәй. Девушкам кумыд, вокал, икенче инструменттар. Думбра. Посуда. Ашарга бешереп ишеу бар. Кер. Егет утыра. Курайда шул мәлдә. Шулай булырга тиеш тә баһа. Институт вакытында мин зур диплом эш ягдыгайнам шул турахында и исследовательская работа дигәндәй. И в этой работе я показала, что действительно курайские существовали от 18 века, мы провели хронологию. Скоро архивта утырдыгыз. Архив Юлай Гайнединов менен бөтә курайсылар менен һөйләштем. Авторитетный курайсы. Курайсылар союзы бармы? Һин член союза, да? Курайсы. Этим летом меня даже почетная грамота Министерства культурының бергәндәр. За бергәндәр, мен белмәй дә калдым. Шылтыраттылар. Приходи, забери. Yok, ул көндә без бара алмадык. Безнең мероприятие булды, шуга ул шулай дөрет әйтә без. Ярар. За пропаганду курай, между прочим. Әйткәндә кызлар, без капыл һеҙҙе перебивать итеп, көлкө юморга, һеҙҙең көлкө юмор арбаһына безнең һеҙҙе утыртып алһак, ҡаушамағыҙ, бергә утырығыҙ, бергә күңеллерәк буласаҡ. Ғөмүмән кызлар күпме Курайда уйнаган? Статистика бармы? Әле вакытта бик күп музыкаль мәктәптә. Көчле Курайсы кызлар үсеп килә, менә колледжда бөткән кызлар. Техник яктан бик яхшы уйнаган кызлар бар. Менә конкурсларда карап барабыз, безнең кызлар һәр вакытта жюрила утыралар, Нәйлә, безнең Зәлия, һәр вакытта улар сакырып торалар. Исламов әйткәндә, яшь кызлар үсеп киләләр. Юк түгел. Ярар. Зинфира, шул темага әйткәндә инде тагы бетмәне. Сик кына бөтөрүп куяйык әле. Шул теманы. Сипатык кына. Әйткәндә, Зинфира, мин ишеткәнем бар, ниңә кызларга Курайда уйнарга ярамай дигән теманы. Мол, теге легкийлары катын-кызларның әлестибе бәләкәйрәкме, шунаракмы, вот каким-то таким образом объясняли инде миңа. Юк, ул стереотип. Сөнки безнең флейта бар, икенче духовой инструменттар, абсолютно одинаковые способности. Вот, бу стереотип. Хәзер иң зур стереотип теге катын-кызлар гына булгас, сексисткалар. Юкмы? Егеттәр теге үзегез әйттегез инде, катын-кызлар гына иябыз, шулай булай тегелә, әлеге вакытта теге җәмгыятьтә төрле кызлар, егеттәр дигәндә юкмы? Әгәр дә шундай талантлы бер егет килеп сыка алаһыгызмы төркемгә? Бездә образ башкирской женщины дигәндәй бит. Без менә шундай репертуарга һалганбыз. Катын-кызлар язмышы, катын-кызлар башкарган йөрдәр. Хирәк башкарган йөрдәр, катын-кызларга кагылышлы. Хәзер һуңгы вакыт менә шундай хорау туа баштан, кайда барга, егеттәр дип башланды. Бер уйлаһаң, бере безгә директор булгыһы килә, ниндидер бер егет, икенчесе безнең уйнагыһы килә, өченчесе тагы ла нимешләгәләр килә, бере албырыгы килә. Шуңа күрә без уйланып та. Башта катырмагы да, быелгы елда безнең тиҙән концерт була бит инде. Язгыһын куялмады. Касан бар? Әйткәндә 7 ноябрьдә безнең Башкортстан дәүләт залында, концерт залында безнең концертыбыз булачак. Һәм шунда без әзрәк кенә егетләрне алдык. Ул булай инде күстәнәс, тамашасы. Бере минең ирем, икенче малаем. Шулай әйем. Шуга егетләр буласа Алла верха. Тери тавыш менән тултырып шулай мына матур инструменттар тагыла. Өстәнек инде, бунда инде егетләр безнең концертыбызда буласак. Булай төркемнең исенә егетләр алуын әле без уйламанык.
уйламаспыз, наверное. Һәм эфир алдынан һөйләшкәнек, продюсерыгыз юк иде. Кем шул эшләрдә алып бара? Ул эшләрдә менә Земфира безнең флагман, сыгып китә, менә һөйләшә, бөтә нәмәне безнең Земфира башкара. Хәзер Земфираның связьләре һәйбәт. Аллаһка шөкер. Кәрәк Земфира Курайында ла уйнарга может, все нормально, молодец. В общем, һеҙҙең төркөмөгөҙҙө алганда бөтәһе нисә кеше һеҙҙең төркөмдә? Без 5 кеше. Һин эшләмәйме? Әйттеләр 5 кыз. Шәмне. Шундай һорау теге һеҙҙең мин Яндекс Музыка машинала китеп барам. Ул һеҙҙе еш кына миңә һелтәй. Бер ер оҡшаны ла, теге лайк ҡуйғайны, ул һелтәй бит инде. Һәм унда аранжировка бар, менә Илһам беҙҙең теге клубный, башҡортса һүҙ уйлап сығырға кәрәк теге. Дискотечный көйҙәр, клуб форматындағы көйҙәргә алһаҡ, шул һеҙҙең һиҙеләме, ул микстармы, или ул һеҙҙең көйҙәрегеҙме? Кем һеҙгә шул аранжировкаларҙы эшләй? Баштан әйтеп үткәндәй, безнең альбом бар, Наза исемле. Нисәйер? 10 йыр. Әлегелә баяғы ҡыҙҙар исеменән һайланыҡ та. Наза. Шул ерҙә бар. Шуға кем белмәй, безнең альбом бар. Тыңлаһағыҙ да була, Наза тип яҙаһағыҙ да инде, килеп сыға. Тора башҡорт халыҡ йырҙары. Без аранжировкалар стилизовать итеп, яңыса, как говорится, хәҙер модно в новом прочтении тиҙәр бит инде шуға күрә. Аранжировщиктар менән эшләйбеҙ. Композитор Урал Иҙелбаев беҙгә эшләп бирҙе бер нисә композиция, уға ҙур рәхмәт. Урал Иҙелбаев. Мэтр. Поклон. Уның менән эшләү беҙгә бик шундай менә таланты беҙгә шундай менә ярҙам итте. Шундай беҙҙең менән ысынлап әйткәндә ул күп эшләне. Мин үҙемсә икенсе яҡтан асылдым, Земфира икенсе яҡтан асылды, Зәлиана күптән эшләй. Ул беҙгә шундай менә ижади яҡтан беҙгә ныҡ ярҙам итте. Башта беҙҙең концерттарыбыҙға килеп, үҙе аңлатып, күрһәтеп, шулай-былай төртөп, әйтеп, шулай ярҙам итте. Уға ҙур рәхмәт. Беҙгә шундай менә шундай талантлы кеше менән эшләү беҙгә форсат тиде. Беҙ бәхетле кешеләр. Урал ағай. Ишетһен, ул ҡарайсы хәлбиттә. Мин һеҙҙең фанатығыҙ. Шунан һуң беҙ эшләнек бер нисә аранжировканы Искәндәр менән. Искандар Гафаров, Арслан Ахметов. Арслан Ахметов. 911. Искәндәр Служба спасения. Беҙҙең егет. Күп ерҙәрҙе беҙгә яҙҙыртты. Искәндәр Гафар, Алмаз Гафар. Малай тоже бик талантлы егет. Рәхмәт. Арслан Ахметов, Зөлфәр Әхмәтовтың улы, бына династиялар. Урал Иҙелбаев, Мирас Иҙелбаев, Гөлфия Юнысованың улы, шулай беҙҙең талантлы кешеләрҙең талантлы балалары. Рубрикаһы булды. Әйткәндә, төркөмөгөҙ тураһында, нисә кеше тураһында мин белдем. Төркөмөгөҙҙә нисә кеше бар, ниндәй һеҙҙең альбомығыҙ булған. Әлеге мәлдә ҡасан һеҙҙең ниндәй залда концертығыҙ була икәнен беҙ белдек. Һәм Карина Хабирова, Карина Владимировна һеҙҙең нисек бәйләнештә булдығыҙ, нисек ҡурайҙа уйнарға өйрәткәнегеҙ, һеҙ һөйләп үттегеҙ. Ҡайтайыҡмы? Етәрҙер ул. Бөгөнгә килгән әйткәндә инде мин беләм һеҙҙән Russia Today каналы интервью төшөргән. Хәҙер шул һорауға килгәндә һеҙ бит инде Башҡортостан Республикаһының именно как ҡатын-ҡыҙҙар этно музыка направлениеһын үҫтергән, беҙҙең Башҡортостанды данлап, сит төбәктәргә йөрөтә, именно шул Russia Today. Нисек улар һеҙгә сыҡтылар? Съемка ҡайҙа барды? Ҡайҙа булды съемкалар? Съемка Иглин районында булды. Ныҡ матур урын. Оказывается, олар мында эргәлә генә икән бит. Ысынлап та эргәлә шундай матур урын, 2 йылға тоташҡан урын, мин яңылышмаһам, Иглин районында яҡын ғына шундай передачаға ҡатнашыу беҙҙең бәхетле бер көн булды. Шундай погода ла һәйбәт булды. Нисек сыҡтылар, мин белмәйем. Продюсер үҙе шылтыратты, һөйләштек. Ниндәй цикл тапшырыуҙар нимә? Халыҡтар тураһындамы, этно музыка тураһындамы? Беҙҙең Башҡортостан тураһында. Беҙҙең ғөмүмән Башҡортостан тураһында, беҙҙең менә ғөрөф-ғәҙәттәр, бәлки күргәнһегеҙ ул передачаны. Мин күрҙем. Беҙ генә түгел, анда уҡсылар да бар, унда ҡаршы алалар да ғөмүмән Башҡортостан тураһында һөйләйҙәр. Был передача менә бөтә донъялағы бөтә халыҡтар өсөн YouTube-та ҡарар өсөн. Иглиндәге терра территорияһындамы? Юҡ. Юҡ, былай шул матур. Бер ауыл бар инде. Юҡ, ниндәйҙер
Этно ауыл түгелме? Юк, Иглин районында Ниндейдер бер авылда һайланалар да матур природа үҙҙәре гуглить иткәндәр да шунда барып төшөрәк тип беҙ бардык та төшөп ҡайттык инде. Ғөмүмән был передача Сербияла сығасаҡ тағы ла Сербия телеканалында. Сербияға бик ҡыҙыҡлы. Шунан был Бәлким кем аны белә. һәм ведущий үҙе Великобританиянан урыс телен өйрәнгән. Әлеге ваҡытта мин үҙе әйтә инде, мин шундай бәхетлемен, шундай передачаға эләгеп киттем. Был команда шундай шәп инде. Улар Дагестанда булгандар, улар Камчатка булганда Земфираның әлеге әхирәт кызы үҙенең ансамбле бар анда. Чукчанка. Уларҙы төшөргәндәр, мына, то есть шундай нәмәгә тап килдек. Тавридла таныштырған. Әйе. Әйткәндәй, вот ана шул Рашид Тудайдың репортажынан һуң мин һеҙгә тағы һорау, мына этника. Беҙҙең Рәсәйҙә этно музыканы үҙенең мына халҡының тигәндә этно музыкаһын үҫтергән һәм күрәткән тағы ниндәй, күпме коллективтар? Күпме улар? Бармы улар? Бар, нишләп булмаһын? Юк, мына примерно хотя бы күп. Беҙ инде коллегалар булараҡ ятаған. Ятаған ул Башҡортостан, ә икенсе яҡта. Рәсәйҙә тағы ла. Рәсәйҙә күп инде. Дағыстан, бәлки якуттар. Төркөмдәр күбесен әйткәндәй. Һеҙ бәйләнештә түгел бер-берегеҙ. Бәйләнештә, обязательно. Чукчанка менән. Бер чукчанка менән бәйләнештә. Ҡаҙаҡтар менән. Әйе, бөтә Рәсәй менән бәйләнештә. Рәсәйҙән тыш. Әйе, этноконференция теге йылда булғайны, и беҙҙең, получается, руководители всех этнических коллективов шунда Тула ҡалаһында йыйылыш булды инде. Беҙ Мордовиянан шәп кенә бер ансамблде беләбеҙ. Әйе, Гран-при алдык. Беҙ еще тағы ла Чувашияла шунда таныштык, күп ансамблдермен. Этнофестивалдәр беҙҙең Рәсәйҙә үтәме ул? Ҡыҙыҡлы һорауҙар бирәм. Яҡ, этнофестивалдәр күп үтәләр. Менә шул этнофестивалдәргә хәҙер мин икенсерәк һорау бирәм. Һеҙ мына элек беҙҙең Арғымаҡ йөрөй торғайны. Тағы бер нисә төркөмдәр. Хәҙер һеҙ мына шул һиҙәһегеҙме һеҙҙең теге ответственность дип әйтәбеҙ. Башҡортостанды күрһәтеү, улар фестивалдәр үтеп тора бит. Һеҙҙе ебәрәләр һәм һеҙ беҙҙең халыҡты донъяға күрһәтәбеҙ. Вообще, бармы шундай? Был йыл бик насыщенный. Ҡытайҙа булды, Ҡытайҙа булды. Мәскәүҙә йылда форумдарға саҡыртып. Шунан һуң Питерда экономический форум йылдағысы шунда саҡыралар. Этноколлектив тигәндә беҙ мына аралашабыҙ Закария төркөмө, Казанская группа. Шәп ҡыҙҙар. Татарстандан. Тоже ҡатын-ҡыҙҙарҙың. Ҡатын-ҡыҙҙарҙан уларда беҙ тик башҡорттар, ә уларда төрлө милләт вәкилдәре бар. Ғөмүмән йылы ҡабул итәләр. Улар беҙҙе яратып ҡарайҙар. Улар түгел, бөтә ерҙә. Эйе, әлбиттә. Ана шул теге һорау, этнофестивалдәрҙә әгәр ҡатнашабыҙ, то есть икенсе халыҡ, икенсе милләттәр нисек бына теге шул бына һеҙ уйнаған, һеҙ йырлаған музыканы, йырҙарҙы нисек ҡабул итәләр, ҡаршы алалар? Һәр ваҡытта йылы ҡабул итәләр. Бер ваҡытта ла насар тигән һүҙҙәр ишетергә тура килмәне, Аллаға шөкөр. Публика бармы? Бар. Әйтеп бөтөргә кәрәк, ошонда мына ҡылҡумыҙға һәм мына ҡурай ҡыҙҙар уйнауында бигерәк тә мына шундай йәлеп итә. Мына шундай форумдарға барһаң, онда берәй ғәрәп иленән килгән, берәй инде икенсе башҡа илдәрҙән килгән кешеләр ҡылҡумыҙға барып иң беренсе ҡыҙыҡһыныумы. Ҡылҡумыҙ, сөнки үҙенә күрә шундай тауыш сығара бит инде. Шундай әкиәт, шундай мына саҡырыу, зауыҡлы тауыш сығара. Мин яратҡан музыка инструменты. Бына һеҙҙең һымараҡ, бәлким һеҙҙең һымараҡ түгелдер ҙә этнопроекттар Башҡортостандан алғанда әле менән билдәле Зайнетдиновтың Хазина, һеҙ һәм ятаған. Бишбармаҡ. Бишбармаҡта беҙ этнопроект әйтә алабыҙмы? Әйтә алабыҙмы? Националь проекты. Улар да үҙҙәренән тора. Беҙ яңылыш баҫмайыҡ. Минеңсә, Васил беҙҙең ҡолаҡта булғаны бар. Беҙ уны тағы бер тапҡыр саҡырырбыҙ. Ҡараһа, минеңсә ул эстрадный күберәк. Миңә тоже уйлайым, хотя ҡурай бар. Васил беҙгә ярҙам итеп торасын әйткән музыкаль яҡтан. Минең һорауым нимәгә? Бәлким һеҙ беләһегеҙ, Башҡортостанда берәй райондамы, берәй ҡалаламы, тағы ла берәй булған этнопроект группалармы, бармы? Әле мына күп кешеләр улар тураһында белмәйҙәр. Улар там бәлким үҙҙәренең теге
мәдәният йорты эсендә генә бармы? Белорет районында бар. Исемен онытып отырам группаның. Тунгаур мен Катай. Катайда Проекттар бар, ул студенттар Учалы районында бар. Юк, гомумән мин әзрәк икенчерәк перефразировать итәм. Этно бүгенге көндә шундай югары кимәлдәге этно музыкаль проект эшләү районда мөмкинме? Өфөлә яшәргә кирәкме теге? Барыбер монда шул Курал Иделбаев монда эргәле, шул ук Васил Гафаров әйтәгез, теге икенче талантлы кешеләр күбрәк ярдәм итәргә төрле кешеләр белән аралашып буламы? Или же менә шул районда эшләп буламы? Ничек уйлыйсыз? Оның өчен нык тырышыр кирәк. Чөнки мин өземә менә Сибайда эшләнеп бит инде. Ундай уй менән менә беренче ел, икенче ел, өченче ел гына янып яшәмәдем. Ул инде күптәннән килгән хыял. Мине бер вакыт Ринат Рамаданов әйдә безнең төркемгә дип сакырып караганы ла булды. Бер 15 ел элек микән. Шуннан соң шул һорау менә күңелдә торды. Шундый менә төркем, кызлар торган яйлап хыланып килде бит инде. Шуның төркем барлыкка килде. Әмма әгәр дә һин инде Өфөлә яшәмәһәң, һин бер инде менә Ишембай һәм менә әлеге вакытта минең әхирәтем Учалы районында, мәдәният Учалы районы түгел әле, авылмы? Учалы село бар. авылы бар, калаһы бар. Шу авылында үзе эшләй һәм оның да үзенең шунда төркеме бар. Һәр вакыт миңа шылтыратып һора инде, менә һез ниндәй ярдар эшләйһегез, ничек эшләйһегез, кайда яздыраһыгыз. Ярый төркем эшләп алган, әмма менә заказларга сыгыула үзенә бер төрле. Без бит инде качество, икенче сифат менә әгәр дә менә һин Искәндәргә барам дисәң, оның үзенең хакы. Һин ул кешене авылдан алып килергә кирәк. Яки шундый яхшы музыкаль яктан үсешкән районда кеше булырга тиеш, звукорежиссер. Һин яздырганда яки уны булга. Ул менә бер нәмәгә, икенче нәмәгә ябышып, эләгеп, һорау барлыкка килеп тик тора. Менә без бер йырды, быелгы елда без май айында эшләй башландык. Ярты ел эшләнек бер йырды. Ул бит студиялар. Юк, гомумән студиялар булай инструменттар менән яздыру ул бит бер ничә көн бага кирәкме? Ничә сәгать кирәк? Бу ярыгы сыктымы? Сыгасак, премьера Гөләллә. Гөләллә сыктым ул. Юк, сыгармаган бит әле. Амна төркемгә килгәндә Земфира шундай һорау, кызларды хайлап алдың. Ничек хайлап алдың? Кайдан? Хәсинагамы? Без хайламанык. Йылышты кызлар. Амна сез белә идегез бер-бер. Мин белмәдем, Нәйләмән Гөлназы белмәдем. Әле күрәһең бит теге кайда үсәргә барыр, тагы артабан кайда барырга теге тагы ниндәйдер музыка коралдары кирәкме һезгә? Теге может бер теге там. Концертка килегез. Нет, ура, гомумән һинең һорауыңды кызлар мин шайтыбрак перефразировал. Ул минең һорауды перефразировать. Ә мин уны Біз так можем. Қарағыз, мен әйткім келе, артабан түркімдің һәм әлбетте ниндей пландарға концерттан тыш. Аңлашыла, проекттар, ердар, һедің бәлкім бірей супер-мега бірей клип эшләй башлаганыгыздыр. Біз белмәйбездер, һәм кешеләр дә белмәйдер. Ниндей пландар кызлар? Иң беренче тәүсиратта хәзер концерт, без инде тере тавыштар, тере икенче башка музыкаль инструменттар индергәс, көндә репетиция дип әйтсәк тә була. Бу беренчедән, икенчедән клипка килгәндә клип төшерергә әзерләнәбез. Әлеге вакытта бөтә күстәрдә репетицияга, яңа йырдарды урын yerine yetkерү эшендә булгас, әле кул җитмәй ята клипка. Без инде концерттан һуң Юк. Без көтәбез. Юк. Нимә юк? Төшерәбез. Концерттан алда өлгерәбез. Без Земфираны өлгерәбез, Алла бир. 7 ноябрьдә концерт. 7 ноябрьдә. Димәк, 7 ноябрьгә тиклем төшерә башлайбыз. Кем төшерәсәк? Башкортстандың киностудиясы. Безнең яхшы клипты кемдә күргәндер, Каратауык, бик шат. Каратауыкты һез грант проекты исендә төшергән иде. Мин уда жюри булдым, теге оештырусы. Молодец, Урал. Юк, шуны әйтергә теләгәйнем, кем әле? Алия Яхина безнең шул ебәргәне, караган бул теге профессиональный бейүсе, профессиональный ярсылар, но улар теге конкурс төрле булганда, видео, профессионал видео, теге любительский видео һәм башка номинациялар, теге Оскон конкурсында катнашты, шуны карайм дигән, ул һезгә бушка төшерелдем. Конкурс аша? Шундай. Һез үзегез концепцияны әйттегез дә һәм бушка төшерелде. Унан башка тагы клиптар бармы? Концепция түгел, без Батыр Галимовтың проекты видеомейкер
Школа. Шунда төшерде. Безгә бәхет. Команда менән. Беҙҙең Наил тоже бәхетте иде, уның бер клибы бар шул. Һеҙҙең дә шул бер клипме? Хәҙер тағы икенсе була. Юк, Тавридова беҙ. Таврида төшердек. Унда ла Батыр әҙерәк ябын итте. Ҡалай һеҙ бушҡа ғына эләгә. Ну, молодцы, нет, мен ҡыҙҙар ғөмүмән алғанда инде. Ғөмүмән афарин һеҙ. Һеҙҙең теге төркөмөгөҙгә, һеҙҙең ижадығыҙға ҡарайым да, мин әйтем килә инде, һеҙ молодцы просто. Ысынлап та йырлар, мин әле һөйләйем, ура, пожалуйста. Ғөмүмән һеҙҙең теге төркөмөгөҙҙө ҡарағанда, ижадығыҙҙы ҡарағанда, ысынлап та үҫәһегеҙ, ысынлап та һеҙ медийный площадкала әйтәм инде, һеҙ сығаһығыҙ. То был яңылыҡтармы, то был яңылыҡтармы. Молодцы, реально. Беҙ ғорурланабыҙ һеҙҙең менән. Беҙ Урал, оноттоҡ бит ҡыҙҙарҙан һорарға шәхси тормошо тураһында. Кейәүҙәме улар, кейәүҙә түгелме ул? Килгән һорайыҡ. Юҡ, мин дә әйтер инем, афаринһығыҙ, матурһығыҙ, талантлыһығыҙ, артабан да шулай үҫешегеҙ. Бер ҡасан да туҡтамағыҙ һәм әйҙәгеҙ шәхси тормошығыҙ тураһында егеттәр ҡараһа, теге бармы уларҙың шанстары? Бәлки, кемдер белә, кем ҡарадыр. Земфира, ура, ура, бурза, ура. Ҡалай, оҙаҡ йөрөгән Сибайҙа ере бармы икән? Мин кейәүҙә әлеге ваҡытта мына студияла бәпәй тауышы ишетәһегеҙҙер. 6 айҙык бәпәй менән бергә килдек. Беҙҙең Зәлиә Ганиятуллина күптән инде кейәүҙә, уның 2 малайы бар. Беҙҙең Наиля кейәүҙә, Гөлназ кейәүгә сыҡмаған, ул буш. А Земфира? 1 сентябрҙа никах туйы булды. Ҡотларға мөмкин. Ҡотлайбыҙ. Ул музыка менән бәйлеме? Юҡ. Тормош иптәшең юҡ. Ул Ҡурайҙа уйнаған. Ҡасандыр? Ҡасандыр. Әлеге ваҡытта ул нефтяник тормошо ниндәй нефтяник тормошо менән йәшәй. Нефтяник тормошо ниндәй икән әле изучать итеп. Яра, шулай итеп һеҙгә уңыштар. Рәхмәт. Менә беҙҙең тамашасыларға әйткәндә, кемдең концертҡа барғыһы килә? О, ысынлап та, ысынлап та. Әйтәле Илһам, йығылам. Хөрмәтле тамашасылар, әгәр дә һинең зур теләгең булһа, Хазина Түрк этно проектының концертына барып эләгергә, бушлай. Беҙгә ошо видео сыҡһа, подкаст сыҡһа, комментарий яҙ. Бәлким берәй һинән тәҡдим булыр, яҡшы ғына. Ҡыҙыҡлы комментарий. Ҡыҙыҡлы комментарий. Тәҡдим тоже ҡыҙыҡлы булыр. Тәҡдим һәм репост эшләйин инде. Һәм беҙ ҡыҙҙар менән бергә һөйләшеп. Нисә билет? Нисә билет? Нисә билет? Нисә билет? 4 билетме? Берәү. Хотя бы икәү. Берәү пригласительный. 2 кешегә. Ярай. 2 кешелек пригласительный. Шайтып, хөрмәтле дуҫтар, беҙ менән бөгөн булды этнопроект Хазина. Беҙ уларҙы белдек, ҡайҙа үҫкәндәрен, ҡайҙа уҡығандарын, нисек ошо төркөмдө булдырғандар һәм әлеге мәлдә ниндәй тормош менән йәшәп әткәндәрен. Шайтып, ҙур рәхмәт ҡыҙҙар һеҙгә. Һеҙҙең менән хөрмәтле тамашасылар булды 5 бармаҡ шоу, Хазина төркөмө, Урал Каримов, Илһам Ешкинин. Ҙур рәхмәт. Артабан да беҙ һеҙҙең менән күрешербеҙ. Киләһе осрашҡандарга тиклем. Әлбиттә. Һау булығыҙ. Рәхмәт.